Story time de reloj Smartwatch Amazfit GTS 3. Te cuento que me lo trajeron para hacer un diagnóstico, porque bueno, el equipo medía la carga, te ponía la carga al 100%, pero el teléfono en sí no encendía. Así que te hablo a vos, si sos nuevo en el rubro, que esta reparación te va a servir y mucho, porque te voy a mostrar un desmontaje que ni siquiera en YouTube está. ¿Así? Vas a ver el paso a paso y de paso nos sacamos ese tipo de quickie o miedito de agarrar este tipo de equipos. Acá realizamos una pequeña inspección visual. En este tipo de modelos tenemos que tener mucho cuidado porque se ingresa por la pantalla. Después de retirar los tornillos tenemos que retirar ese blindaje que viene con un seguro. Posicionamos la punta de la brusela en el agujerito y deslizamos suavemente para arriba. Y así podemos retirar fácilmente tanto el conector de la batería como el de la pantalla. Ahora lo que nos queda es aflojar el adhesivo de la batería. Para poder hacer esto con un poquito de acetato y alcohol isopropílico, ahí de a poco vamos pasando, así la podemos retirar. Ahora con la ayuda de nuestro tester o multímetro posicionamos las puntas en negativo y positivo y medimos la batería para ver qué valores nos da. También lo que pudimos observar que esta batería anteriormente vino de otro servicio técnico porque ya vino soldada en sus contactos. Removemos la cinta Titan y volvemos a posicionar las puntas y encontramos que los valores que tiene esta batería son por debajo de lo que especifica el fabricante, que los valores mínimos que pide para que pueda encender el equipo son 3,85 volt. Por suerte, ya que el flex previamente ya estaba cortado y nosotros teníamos una batería de prueba, soldamos los cables y probamos el equipo. Y hasta acá todo bien porque levantamos el muertito, pero de seguro te quedaste pensando cuál era el story time de todo este episodio. Acá donde el cliente vino por un diagnóstico, nosotros le pasamos un presupuesto acorde al cambio de batería y me pidió un par de días para que lo deje pensar. 3 doritos después. A todo esto se hizo una semana, le escribo y no me contesta. A la siguiente semana vuelvo a repetir lo mismo y no me contesta. Así que recién al mes me volvió a contactar para pedirme unos días más. Así que te leo acá en comentarios para ver qué hubieras hecho vos en mi situación. Y seguime para parte 2.